Mol, Mol. Gue hidup gue begini-begini aja, Mol. Kerja kagak dapet, dompet kering. Aduh, pusing, pusing. Teng, ngapain lu pakai pusing-pusing, Teng? Pusing, Mol, gue gak punya duit. Wah, ya ilah. Cara gampang aja sih. Lu miara tuyul aja. Wah, dosa, Mol. Yalah, dosa-dosa amat. Yang haram aja dihalalin. Lah, yang bentak lu, Mol. Kata siapa yang halal dihalalin? Ih, si tolol. Yang halal dihalalin, yang haram dihalalin. Emang gak ngomong begitu. Bocah sih kayak parahan aja ngomong belibet-libet. Ya elah, Teng, Teng. Ya, namanya lidah, Mol. Nggak ada tulangnya ini. Iya juga sih, bener. Tapi gimana, Teng? Lu mau nggak miara tuyul? Lumayan lu dapet duit. Iyalah, lu kagak paham aja sih, dapet duit cepet. Tahu banget lu. Kagak usah kerja ya, biar dia yang kerja ya. Cuma gue bingung, Mol. Nyusuinnya susu apaan ya? Gue juga bingung, Teng, tuyul minumnya apaan? Kayaknya susu kuda liar cocok kali ya. Bisa kali. Ya udah, lu tau gak? Tahu gue tempatnya. Anterin gue ya. Boleh. Kapan maunya? Ya sehari ini juga lah. Gue butuh buat duit, Mol. Buat bayar motor, cicilan, yuk. Boleh. Bener nih. Ya bener lah. Lah, ayolah. Sini. Lu bener, Mal, tempatnya kayak gini, Mal? Ya, bener ini tempatnya. Angker amat ini, pohon pada mati ya. Ya, emang juga kalau nggak ada tuyul mah tempatnya harus serem lah. Iya. Masuk. Permisi, Mbak. Wah, permisi lah. Permisi, Mbak. Ya, sini. Ada apa kamu kemarin? Ini, Mbak, teman saya ngasih tahu, Mbak. Saya udah bisa baca dari raut wajah Anda. Pasti Anda menginginkan harta yang banyak, tahta yang tinggi, wanita-wanita yang cantik dan seksi. Apakah Anda menginginkan itu semua? Lu bener, Mal, dukunnya ini. Benar, ini dukunnya benar-benar mantep pokoknya. Oh iya. Iya, Mbak. Saya pengen itu semua, Mbak. Terutama harta sih, Mbak. Oh, jadi begitu. Tujuan kamu mau ada apa ini anak muda kemari? Jadi kedatangan kita nih. Tadi apa namanya? Miara tuyul. Oh iya. Mbak bener ini bisa order tuyul. Hahaha. Kamu remehin saya, anak muda. Saya punya berbagai macam tuyul. Mau yang second, mau yang baru. Mancanegara, yang hitam, yang putih, yang hijau, kelabu, abu-abu monyet, semuanya ada. Hahaha. Iya, Mbak. Kalau bisa mah yang baru, Mbak, yang lokalan aja. Biasanya yang lokal itu kerjanya gercep, Mbak, kayak orang Jawa. Betul banget tuh, Teng. Iya, Mol. Tapi ada mantranya. Kamu harus apal. Apaan tuh, Mbak? Nih, dengerin. Itu buat manggil dia. Iya. Dari Jawa, anak cina cin. Dari Jawa, anak cina cin. Awa awa, awa awa. Hei ha hei hei oh. Buset. Beneran ada ini, Mbak. Gue yakin cakep nih, Mol ya. Tapi ini benar nggak, Mbak? Yakin nggak nih tuyulnya nih? Iya nih dia, kerjanya gercep kagak? Ini bener, Mbak, lokalan, Mbak. Semua bisa dicuri oleh tuyul ini. Mau duit yang di brankas, yang besar, yang kecil, yang di celengan bagong, semua bisa dicuri. Satu yang tidak bisa dicuri sama dia, yang di bank ya, Cil. Karena dia tidak tahu pasportnya. Tapi Mbah, ini tuyulnya dijamin halal nggak, Mbah? Mana ada tuyul halal? Ya ya udah haram ini kerjaannya. Iya juga ya, Teng. Iya, Mbak ini. Ya, kali aja, Teng. Mana tahu lu. Iya juga sih. Tapi ini, Mbak, harga bisa apa, Mol? Bisa nego-nego dikit nggak, Mbah? Iya, Mbak, bener. Kamu yang ada-ada aja. Emang saya petugas MUI. Tuyul namanya pelihara tuyul. Sudah pasti haram hukumnya. Kamu ngerti? Nanti soal harga saya akan kasih tahu setelah syuting ini ya. Karena Biar penonton nggak pada tahu, ntar pada miara tuyul lagi. Ya udah, Mbah, nanti duitnya saya siapin dah. Saya transfer ya. Tapi ini tuyul bisa dibawa pulang sekarang, Mbah. Boleh, boleh. Ini persyaratannya dia cuman nggak satu. Kasih makan dia cuman satu doang, yaitu susu formula diseduh pakai air anget. Jangan yang dingin. Oke? Cuma itu aja persyaratannya. Ya udah, Mbah ya. Saya bawa pulang dulu nih. Ayo, Mal. Ayo, Mbah. Ayo ikut gue lu. Makasih nih, Mbah, sebelumnya, Mbah. Iya, makasih, Mbah ya. Sini dulu. Kenapa sih, Mbah? Sini cepetan. Sini deket sama Mbah, sini sini beneran. Apa, Mbah? Pengen Mbah ini. Apa, Mbah? Kram kaki Mbah. Ah, ada aja lagi. Mbah, Mbah. Aduh. Nah, ya. Ya. Semoga sukses ya. Ya, saya pulang, Mbah ya. Makasih, Mbah. Ya, sama-sama. Mantap. Akhirnya gue bisa bekerja. Lu sih yang kerja. Ceng. Mau, mau? Cerkan syarat gua. Iya, lu tahu aja itu. Ada video, ada dukun di situ. Jangan lupa, Teng ya. Wah, set. Kagak bakal lupa mulu gua. Kalau dia udah dapat banyak nih ya. Lu 30% dah, gua 70%. Siap. Iya, thank you ini mah. Iya. Tapi Teng, gua pengen balik dulu nih, Teng ya. Lah ngapa mau? Biasa ada urusan di rumah. Buset urusan. Ya udah dah. Iya. Iya. Thank you banget ini lah. Jangan lupa Iya, itu saran dari Mbah. Iya. Kasih susu Iya, formula. formula. Ya, Oke. thank you ya. Ya. Thank you, Bang. Oke, siap. Senang Jagain. Oke, siap. Oke. Nah, ini duduk dulu. Lu kerja ya? Iya. Untungin gua. Gua udah bayar mahal juga. Ya. Iya. Ya udah, lu sekarang kerja ya. Nyari recehan aja. Kalau bisa mencepean di Iya. gitu. Kan gua tuyul, nggak bisa kelihatan, gua ambil duit aja. Lumayan nih, lumayan. Pasti gua saking seneng. Cari aja. Aduh, lama amat ya. Udah dapat 1 juta kali. Seandainya dia ngambil seluruh dunia nih. Aduh, bisa di Raffi Ahmad juga kalah sama gua, Raffi Ahmad. Coba ah, gua tes panggil. Lama banget dia. Dari Jawa, Aan Nacin Nacin. Dari Jawa, Aan Nacin Nacin. Awa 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 awa. Buset, lama amat sih lu. Udah datang ngagetin. Sini lah setoran. Ini dapet segini doang. Iya selalu. Buset, dikit amat sih. Emang segitu dapetnya? Gue bayar lu mahal kan ini. Lu ngider lagi gitu dah. Di mana? Ya di mana ki ngider? Ya, Dah. gue pegang dulu nih. Ya gitu sana. Ya, Mat. Mana, Mat? Lah itu, Pak. Susah gerak WG. Udah nih. Kalah juga lu. Nih guys, nih. Kalah nih. Lah. Duit gua mana? Wah, lu Kagak bawa duit kali lu. buset bawa tadi di sini. Lu jangan begitu lu, kalah duit gua diambil. Kagak sih. Lah ini mana duit gua tadi ada di sini. Kan kita doang berdua adanya. Inget-inget apa? Kagak, tadi di sini nih, barengan sama kunci motor. Masa bisa kagak ada orang kita doang berdua? Lu naruhnya salah Lu kali. yang ambil kan? Kagak seru amat ini gua main sama lu dituduh-tuduh mulu. Duit gua mana? Lah, bukan nama gua beneran. Udah, gua balik aja, gua males gua. Buset, lancuran lagunya si kecil. Bisa banget lancuran. Dapat duit, kabur. Acak-acak lagi.